ampunilah dosa kami. Engkau adalah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita telah menunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala, yaitu mengoptimalkan 10 pertama di bulan Dzulhijjah. Kemudian kita juga telah beribadah udhiyah atau berkurban. Sekarang kita akan kaji bagaimana perilaku, sikap yang mesti kita harus tampakkan setelah kita berkorban. Allah berfirman di akhir ayat yang ke-34 surah Al-Hajj, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, fadahu aslimu babasyiril muhbitin. Yang artinya, maka berserah dirilah kamu kepadanya Allah, dan berikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang tunduk lagi patuh. Ada perintah supaya kita hanya berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada yang ibadah niku ora uruh ditampa napa mboten. Nggih mboten. Paling-paling nang Jawa Barat kono bar korban 3 sertifikat. Sing kaya panitia korban. Terima kasih bahwa pada hari ini tanggal sekian saudara telah berkorban. Dewan sertifikat. Semoga korban Anda makbul diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi sampai kita nanti mati kita tidak pernah tahu diterima napa mboten. Hanya Nabi Ibrahim berdoa, Fa'id yarfa Ibrahimul qawaida minal bait. Ketika Nabi Ibrahim dan juga Ismail itu sudah menyelesaikan bangunan Ka'bah, berdoa, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Anggo sama-sama, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Gitu ngene sasampunipun kita punika nindakan ketaatan. Agar apa? Agar sepenuhnya Allah Subhanahu wa taala menerima daripada amal-amal kita semuanya. Kita pasrah kepada Allah, ya Allah wasamun nindakaken kados sapa ingkang diperintahkan. Napa tambah wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, dan ampunilah dosa kami. Engkau adalah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Kenapa? Wong ibadah niku ya kaya ngapa kadang-kadang si ono kurangi. Keselentak sapi misuh-misuh ya kita di kurangi. Nah, macam-macam. Ada aja. Nah, kita sudah pede mbeleh sapi, taline komplit, betul taline duyu tikus kabeh. Peduat kabeh. Nah, inilah namanya kekurangan kita. Kita memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala agar dosa kita diampuni oleh Allah. Amale ditampa, urange di ngapura. Sehingga anake mung ditampa kabeh, dan mudah-mudahan yang penting kita diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini akhlak orang yang beribadah. Sehingga ibadah itu bukan menjadi sesuatu yang kita banggakan. Kenapa nggak dibanggakan? Sebab kita nggak perlu membanggakan kebaikan, lebih baik kita mengingat-ingat dosa kita. Sak bangga kaya ngapa ade ora mudeng ditampa napa mboten. Tapi nek dosa-dosa kita mesti wis akeh. Nah, kita mohon agar dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wabasyiril muhbitin, dan berilah kabar gembira kepada orang-orang yang tunduk lagi patuh. Ini di akhir ayat 34. Jadi adewe niku sak bare korban kudu tunduk lan patuh dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ora kok bar beribadah niku kemudian rampung mboten. Wong ibadah niku enake awakne mung kesel. Nah boleh ibadah boleh sapi.
kesel, tangannya loro, ngeleti leren-leren, kemudian ngirisi suwe ngirisi daging akeh, ibu dadi ngirisi sedina utuh, tangannya nganti jimpe kabeh. Ini apa itu kemudian kita jadikan sebagai alasan kita tidak semakin sergap beribadah? Tidak boleh. Memang kesel itu ya kesel tenan. Neng bagaimanapun kita kesel, tetap kita harus menjaga ketaatan kepada Allah. Permila Allah dawakan wa basyiril muhbitin, dan berikan kabar kepada orang-orang yang selalu tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, Imam Mujahid mengatakan muhbitin ini adalah orang-orang yang selalu tumak ninah. Atine, jiwane selalu tenang, tentram, gitu. Tidak labil tapi selalu stabil. Wong ibadah, wong korban niku kalau bagi kita harus berusaha untuk mewujudkan tenang hati, tentrem hati, sak bareng ibadah harus dipun jogo. Terutama ibadah-ibadah yang disebut korban. Ayat ini adalah di belakang ayat tentang korban. Berarti kita kudu napa? Kudu njaga atina wae aja nganti sombong. Jangan sampai kita kemudian setelah berkorban itu menjadi apa? Gelisah. Tapi kita harus menjaga namanya tumak ninah kita. Menjaga ketentraman hati kita, ketenangan diri kita, untuk selalu merasa yakin dengan apa-apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Godaan napa mawon sing nyartani wong ibadah itu harus senantiasa kita sabari. Aja ngantek kita punika ibadah niku ya ana mawon ujiane. Ya. Kalau sampun gawe video kumpulan berbagai macam video tak lebokne nang YouTube, judulnya Sapi Ngamuk. Kumpulan video sapi ngamuk dari berbagai macam sumber. Memang tonton nang niku. Ana sing kecemplung kali. Sing mlebu toko, sing ditabrak, anak bocah cilik mati keblukan pager. Ditabrak sapi dan macam-macam. Nah, ketika kita mendapatkan musibah dari ketaatan kepada Allah, itu ngetes awake dhewe, nguji awake dhewe. Mau sing kecepet tangane, kebacok, nah, macam-macam. Itu ujiannya awake dhewe. Wis ya usah ngati-ngati kok ya sik niku napa? Kembali. Ma asaba min musibatin illa biidznillah. Tidak kejadian satu musibah melainkan sudah ditetapkan oleh Allah. Izinnya Allah, Allah yang mengendaki. Tanpa kehendak Allah, nah, tidak terjadi. Lalu jenenge nek nonton video tadi bulan pager niku sapine jenenge sapi mau ora blandang. Terus dia sapi ngamuk malah marani pager. Pagere wis renang cagake. Sapine mbuale wabrak dihias, ngebruki. Nah, cik punya cah bayi cilik ya sak naki dengan pager ya tetep ya wis masalah. Nah, pager prank wis ora masalah. Pager wesi. Nah, ini contoh. Ya lincip sisan dhuwure. Nah, ini ra karo-karuan. Makanya kita harus selalu husnudzon kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak boleh suudzon kepada siapapun atas apa yang terjadi, atas apa yang menimpa diri kita dan orang lain. Ora usah komen sing aneh-aneh. Wis sampe blandang mesti duite ra halal kuwi lho, ora oleh ngono kuwi. Ini namanya itu suudzon. Nah, bang samu gina mungkin dia mesti halal ramut. Mana kita pernah jangan nganti wong dadi wonge suudzonan. Sapi melayu, sapi bedal, sapi mancal itu jakersanipun Gusti Allah. Yang jelas nggih nguji awake dhewe. Ketenangan kita, menguji kestabilan iman kita, menguji kesabaran kita dalam mentaati Allah Subhanahu wa taala. Nah, menurut Imam Ad-Dhaha dan juga Abu Qatadah,
bahwa al-muhbitin adalah orang-orang yang selalu tawadhu kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, wong mulih haji niku kadang-kadang ana sombonge. Oh iki lho aku iso haji. Ya, ana sombonge kadang. Ana kemangkine. Aku ya iso. Korban ya ngono. Sorban ya. Sampai ku bentung. Orang kaya ngene cah-cahe pedet-pedet. Memang sapi Jawa sing dibelane Jawa karo sing nggen basa etan-etan ngono ya ado-ado, sapine cilik-cilik kayak melayu. Ana sing ngemplekke sik kalah. Sing dicencang, dirut-rut, digulingke, digelut, pancal, macam-macam. Sapi doyak nyabrang dalan malah nabrak wong lewat dalan macam-macam. Ini semua adalah karunia Allah. Nang kene sapi gedhe akeh. Nang daerah kono sapi cilik wae angel. Makanya kita tidak boleh menyombongkan diri, terus nanda tunduk. Kenapa? Karena kita tidak akan mampu berkorban tanpa diberikan kemurahan oleh Allah. Masih ingat kan dulu saya nyampaikan hadis tentang orang yang tinggal di dalam sebuah pulau selama 500 tahun. Jadi kan betul 500 tahun lupa. Lupa. Nang ngono ngopo? Ibadah. Kemudian tidak ada kegiatan kecuali ibadah. Mangane mung buah delima. Ngombe banyu tawar sine segara kuwi. Kemudian dia nuntut macam-macam kepada Allah. Ya kan dia juga minta matinya sujud jadi dikabulkan. Ternyata sing mati sujud mau ora langsung mlebu swarga. Nah, prosesnya karo Gusti Allah. Lah kowe sombong men sara mungsu ahli jannah itu lima tahun sing menehi kowe dadi taat ki sapa? Halo. Sing menehi awakmu iso dadi doyan rambak iki sapa? Ayo, sing dadekne awake seneng rambak iki sapa sinten? Sing iso ngrasakne asin sinten? Adane radoyan mangan asin, radoyan legi, radoyan pedes, munek-munek. Nah, kita diberi oleh Allah. Allah katakan yang bikin kamu mati sujud itu siapa? Aku kan. Yang bikin ada air tawar tengah, air yang asin itu aku kan juga. Sing ngowohke delima ben esukne ya aku to. Iya. Lah sing menehi badan ya aku kabeh kan aku kabeh. Apa sing awake bangga? Ki sing awake dhewe dadi sombong, jebul adeno kabeh mung digawe kemurahane Gusti Allah. Iso tuku sapi ana murah Gusti Allah. Tenagane iso gembleh ra ketang wis tele-tele. On ngarep sing mbleh sing nom-nom. Ya. Awake sudah lemper kabeh gitu. Cepet wis pancal dadung. Nah, macam-macam. Tenagane beda. Canom kudu mulai bergerak. Ya umur-umur 20 itu wis wani mbleh. Ya. Kenapa? Ternyata ulama-ulama dulu itu umur 17 tahun wis wani mbleh sapi. Dhewe umur 12 pitik ra wani mbleh. Harus mulai meningkat. Mulai mbleh wedhus ngapso mbleh wedhus. Tak tukokne wedhus belen. Coba. Coba ding mbleh dipraktekke. Nah, ora kira-kira mbleh wedhus iki. Nah, harus bisa. Sing tua-tua ki wis pensiun napa? Sasam muraten. Tangane keju kabeh. Wis ngawasi. Makanya ini sing bos abot-abot iki wis pas saya teh tangane wis ngewel mleh sapi. Oke mijet. Tangane wis ngene-ngene. Asun ora sing nom-nom gandeng terus apa? Itu jatuh namanya apa? Jebule dhewe iki mulai sudah kekuatane. Sing menehi sinten? Gusti Allah. Kita tuh enggak ada patutnya kalau kita sampai menyombongkan diri. Kita justru malah bersyukur ya Allah alhamdulillah kula jenengan paringi kekuatan, paringi biaya, paringi semangat, paringi kemauan niat dan juga sedina utuh. Itu nganti antri mangan karo ngewel. Kuwi nek ora kono kekaring Gusti Allah mboten iso.
luwe banget ngewel, mangan olah mulih wetenge senep soalnya apa? Mae kumat. Iya. Nah itulah itu diri kita. Jebul ade kan sing perlu disombongke. Kita semua adalah miliknya Allah. Nah, diberi semua kecukupan oleh Allah. Dan kita akan kembali kepada Allah. Itulah namanya mukhbitin. Wong sing menyadari betul sepuluh dino kabeh niku ora nek kemurahane Gusti Allah mboten saged napa-napa. Nah, Imam As-Sa'di mengatakan yang dimaksud dengan al-mukhbit yaitu orang-orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Wong sing wedi. Enek mung ajrih. Nah, wingi teng Pajang niku malah sapine mlebu omahe wong. Sing di omah wedi lah kira-kira. Pertanyaannya wedi ini dia harus sapi harus salah wedi ndi. Amane itu. Banding ini piye ya. Memang ketakutan kepada Allah itu tidak ketakutan seperti pada sapi. Nek sapi itu ketakutan basariah. Ada itu wedi suduk ya lara tenan. Lah sing mesake sing nang endi? White niku. Untane gedhe arepe di beleran nyelah nyokot. Nah, nyokot sing dhuwur diculke niku. Cokot bunggu-bunggu kene. Nah, cokot dun munggahke. Dibilang arepe moh. Nek wong arep beli medhus, medhuse nangis. Padahal perintahnya kon mbeleh sing disayangi. Sing disenengi. Sing disenengi dibeleh ora gelem. Akhire ya dus dawuhe Gusti Allah, aku kan mbeleh sing tak sayangi. Ini tak sayangi kan awakmu. Saat senene ya awakmu sing paling tak cintai saka kewan-kewanku ya mung awakmu tok. Ora lau ya dus ya. Akhire gitu. Terus ada gitu. Mau nolak apa? Oh ya rambut. Katanya mulai akhirnya dibelah. Nah, ya itulah cerita yang apa? Yang jadian yang Allah wa'lam. Allah yang menghendaki seperti itu. Apa jebule dhewe niku? Kita pun harus peti kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kadang apa yang kita mesake sih? Mesake meduse apa karena kita harus menjaga ketakutan kepada Allah? Kita mempersembahkan yang terbaik kepada Allah. Akhirnya nek sing ngopeni sapi anake, sing mbeleh bapake, sapine ditangisi, guandole ngade digotong wong pirang-pirang. Nah, anake semaput nyawang sapine dibeleh. Ya ono. Inilah kehidupan kita. Nah, kadang-kadang godaan. Kados Nabi Ibrahim ajeng mbeleh Ismail godaane akeh. Garwanipun nggih mboten nangsal saderenge. Belum lagi jiwanya juga. Goda setan godo macam-macam. Tapi kembali lagi karena ketakutan pada Allah itulah membuat seorang itu menjadi ikhlas. Enek mung pasrah tuh Gusti Allah kata sonopo godaan-godaan ajeng wedine kula kalih panjenengan menika berkurang. Tetap kula enten namung panjenengan tujuan kula. Makanya saya ikhlasan hari ini beratnya seperti apa tetap saya harus berkorban. Enek ngorban ke bondo tambah perasaan. Bayangno. Wis sapine ya ku ya ora gratis pirang-pirang tahun nganggo duit sing akeh. Ditresnani sapimu ya perasaan. Jebule ora mung wong tok sing tresnani awake. Kadang-kadang wedhuse cinta karo sing duwe. Ana sing sapine didulang kene mangan gedang ngono ya mara dulangi gedang. Nah, ana perpisahan barang. Kenapa emang wong bacut tresno iki ya sing tresno kucing dene mung duleng-uleng. Mati tangisi kafani barang kok enten. Sing ngurai ya saka tresnan. Macam-macam. Jenenge ngon-ngone sih. Saka cintane begitu itu.
Nah, makanya godaannya macam-macam. Mila sinten sing selalu menjadikan Allah sebagai tujuannya, takutnya kepada Allah mengalahkan segala-galanya, maka dialah orang yang disebut namanya muhbidin. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, karena hari ini masih ada menyembelih lagi, tang nulungi wong sing butuh tukang jagal, maka setelah rambak selesai kita lanjutkan besok lagi. Semoga bermanfaat. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.